Nico gituma nk'iki kibazo kijanye no gutorana gikwiye kwandikwa neza mu mategeko y'u Burundi. Muri ya mategeko, uzukuru ku mukobwa wiwe biba bisiguye ko uwo mugabo yarongoye umukobwa wiwe, aramuvyarako. Nimwumve iryo bara namwe, kuko umwana wese ategerezwa gutorana kwa se. Ni igitutsi gikomeye kuvuga ko umwana avyawe n'umukobwa, umwana w'ikinyendaro, bomwandika kuri sekuru, kuko ntaho bitaniye. Nuvuga ko turi mu bihe byo kwisuganya neza, tukabitunganya tudataye imico n'akaranga, mbere n'imigenzo itari yanditse birakwiye yuko tuyishyira mu nzandiko z'amategeko. Ikindi kibonekeza ni ingene igihugu co kwifata ku bana batabwa mu mabarabara batagira abavyeyi, hamwe rero n'abigeme batwara inda z'indaro bakanka kuvuga se w'umwana. Ikizira kikaziririzwa nuko haba umwana atagira se yamuvyaye. Ni igitutsi gikomeye kuvuga ko umwana avyawe n'umukobwa, umwana w'ikinyendaro, bomwandika kuri sekuru, kuko ntaho bitaniye nuko uwo mugabo yavyaye ku mukobwa wiwe kandi ari ndahiro. N'umwe umwana atagira se yamuvyaye, kuko umwana wese ategerezwa gutorana kwa se. Ni igitutsi gikomeye kuvuga ko umwana avyawe n'umukobwa, umwana w'ikinyendaro, bomwandika kuri sekuru, kuko ntaho bitaniye nuko uwo mugabo yavyaye ku mukobwa wiwe kandi ari ndahiro. N'umwuzukuru ku mukobwa wiwe biba bisiguye ko uwo mugabo yarongoye umukobwa wiwe, aramuvyarako. Nimwumve iryo bara namwe. Nico gituma umwana ategerezwa kumenya se, ni itegeko. Kera abakenyezi bo ngaho hambere, abakirizi, mu mwana w'umwigeme yatwaye inda y'ishushu ntibashobora kwemera kumwakira atabanje kuvuga se w'umwana. Ntimurondere ko bwari ububisha, batari bubahirije agateka k'umwana. Kwari ukugira ngo umwana amenye aho azotorana, bamenye se ninde, azotorana kwande. Mugabo murumva yuko uciye uvuga ngo mwandike kuri sekuru, ni nk'uko sekuru ariwe yavyaye ku mukobwa wiwe, woca uba umuvumo. Ni uvuga ko turi mu bihe byo kwisuganya neza, tukabitunganya tudataye imico n'akaranga, mbere n'imigenzo itari yanditse birakwiye yuko tuyishyira mu nzandiko z'amategeko. Erega aho hambere, haba mu bijanye n'intwaro, ubutunzi n'imibano, igihugu catunganywa hakurikije imico n'imigenzo vyaranga Abarundi. Ariko uno munsi dufise ibwirizwa shingiro, amabwirizwa n'amategeko vyanditse. Ibitarandikwa rero nivyo bidutera ubuyega, kuko tutabikora kumwe mu ntara zitandukanye canke ku bantu batandukanye. Nico gituma nk'iki kibazo kijanye no gutorana gikwiye kwandikwa neza mu mategeko y'u Burundi. Muri ya mategeko ryabwirizwa rigenga ingo n'imiryango, birakwiye ko risubiramo, tuza turavuga ikibazo ku kindi. Nababwiye nk'ubu bakavuga bati: mbega umukobwa yagiye ku mugabo bigenda gute? Uwagumye iwabo nawe bigenda gute? Mbega umugabo n'umugore bahukanye bigenda gute, ko baba barabaye umwe? Nimwamubizi, mu Burundi igihe mugiye kuragana ku ikomine, muhejeje kuragana bisigura yuko muba muhejeje kuvanga ivyo mutunze vyose, biba muba mubisangiye. Nico gituma nabajije nti: "Mbega ko muba mwejeje kubisangira, iyo muri iryo joro habwizemwo nk'umuhungu agacapfa canke hapfuye umukenyezi, mbega umugabo wiwe azoja gutorana iwabo ko bari bamaze gusangira ivyo batunze?" Ivyo ni ibibazo dutegereza kwandika mu mategeko. Nkaba nsavye mwebwe abize ivy'amategeko, na cane cane mwebwe muri mu bushikiranganji bw'ubutungane, ko mwoterera muri ico kibazo. Hariho ibintu biri mu mico y'Uburundi dukwiye kwandika kugira ngo tuvyumve kumwe, niho tuzoronka n'akaryo k'ingene dushobora kubihanahana kw'ivyiyumviro tudaca hirya no hino.